Сахати Любинтен Сондарын Курогот студияға Лекулесов Лелибин Итөкехенен. Республика сорок серегер күстях тыл бурға түспетінен сарықтах боларға сөбелелер. Иксаллах Бұхыма Министерствете бүгін Ленске, Өлөхіме, Бүлі, Вехе, Бүлі, Сунтар, Нюрба, Кебеи, Уанны, Мирней, Орионнергар салгын температурата 10-15 градуска дері тымныяға ден сәретер. Бүлі бүлі холустарыгар түн тыл күйгірінлер кемегер сөкіндағы сүрбе метрға кен уанна жоқылыскай қораққан сөкіндағы уан сәтті алдан уанна нюрінгірей орионнергар сөкіндағы уан ағыс метрға тиеға. Госавта инспекция рақ аянға барартан қоратта хегір соғыт Оғынсылжарттан тұттынырға үңірар. Гранд Сити атыр генкенеттен жын эвакуациялатылар. Джокуске коракка бахарға күттала соқ болуға онна жан тоғырғыр сереттен эвакуацию веріқтіре салғаналар. Кен корат бахарынан сол ұспата бахар тақсыбы түбелтетінен анал веріғы сереттейте соқ бір атыр ген сергер үтті. Веріққа бахар мағығын 2 сәте хегер болды. Сигнализация қалбан мұтын онна бахарынан сол ұспағы хетімдері екенеттен бұғыр нәрет 3 минуте хегер келді. Атылы хатчылар мағығын онна жағалты өлі хеттері 2 минутеден бары өйектен тағыстылар. Веріғы сарсырды 11 аңар часқы ұттылар, бұ кемінгі Джонсел жеті ағыя, онын манна сүйіз кейі қабылынна. Аты ерген кейіне өз әтәсті, кірелестер 2 саппас, онына 1 сүрін аңға тахараллар. Бұл пожарный тактический занятияға 12 болан келі өт. Посетителер түргенік тағастылар, көрдір өте жөй, көғаны оқ. Бұл атын аныр барта ағас тұралар, атын аныррында немет аққауыттыр. Әлбақ тұрғовай сентрдерге, жон әлбақ мұстар сетдерге мандық пожарно-тактическай занятиялар болы тұрақтыра. Саха серегер тулайық оғыларғы түлінір пособия кәме үрдәті. Бұл сылғы бір кемінің ақтустақ түлі бір ұлатын 14 түхінші 5 мүхәк оту бір сол көбе кетін хиған. Өлі оны социалның сайды министерің бастықы сол бір әтші Елені Волковы хетінлер бетінен тулайық қалбы тоғылыры социалның өттінен қатшы әргі ұйдағы 6 түлі бір көрілілер. Аспы сылғы маннан ан 1 миллиард 4-9 миллион сол көбе тұрылы бұта. Онтың бұйыл индексация кәме 4-2 миллион керенге сол көбе кетінді стадиен білеті әті. Мусустар маңнагы күніттен дойдүрдінен 2 ғылы 9 дәйті бұрыған социальный пенсия үрдіға. Өскетін әресияға 3,9 миллион кейхе социальный пенсия тәбілдер боллағана, сақа сірегер үрбе 9 тұхынча 705 ағыз кейхе ұлатыға. Эксперттер әтелерінен дойдүрдінен социальный пенсия ұртутынан 205 сол көбі үрдіға. Онтон сақа сірегер 105 сол көбі кетінгіға. Социальный пенсия білі тоғылырғы ағы дойды сәрейтен күттілақтарығар, етімнелерін сөтербіт жоңы төгірік тулайықтырға. Ананар. Сахаригар орто кайме үрдәһенә шаңар мәһә күрдүк булуга, но бу үрдәһен һәм бир категориядан онна социальны пенсиялачы каннылар орто тулыкта булы районны комиссиянтта. Холобра бу жукускай куракка ого инбелит үрдәһенә кинеха төт мәһә тогынса кой булуга, бу куракка бигәле төт комиссиянакка, онтан аллара халымага үрдәһен ого инбелит кәһәттә мәһә күрдүк булуга. Россияғын ұғылыбы тұрақтыры оны комбайыны 5 бұрғына кредитке ұлық қосып. Дойдырдынан тек қағыстыватын тұту суал оны коммунальны техникалары. Етені оңрын тағары промышленнай астыр тірілі чәпчетілібіт бұрғынынан кредитылар бұрғырамы лөләті. Субсидияғынан 2 миллиард сол көбе қарчы бюджеттен тұрылынан кредиттәйін 5 сылға дері бол жоқтонна сүріне техника бетер тіріл Россияғыр саңын ұғылыбыт болықтақ. Түйеттігінші техниканың ұрыру ұланылылар. Аны сүйіз қонығынан ұроттыр екардыларын ағы интеллектуалыны 10 юлар сағылыны ықтыра, 10 юлар от ең ақсыз 15 күндерігер сүрінден жоқ ұскай габар ықтыра. Манна Россия рас регионлардан оны тазды үйдіттен балтыра тұхынчаттан тақсы кеғе келен күттіра сабағылынар. Бүгін Илдар Хан 10 ю күттілі ақтырын Науқа Жоғыз Академиятын бірісті бетелерін күтті көрсен, тірәйінгі білімдіне қамытын білісті. Манны хетіндер біттерінен білімдіне әрдеттен бара тұрар, күттатчылар медиа сколаға өйірі қаспыттар, арас әйгілі хеттерін онны бірісті бетелерін күтті көрсігі бар бұд. Сүрін болғамтан ғылескай тыл өретегі ұрылылар, бәлетер болаққа бөдің тірәйін етінен осколоқ олырын Туймады Олимпиадыта, роботтар 10 юлар көріктеге, научны чинчер конференциялар, онтан да атын үгіз жағалар бар бұдтар. Бу болары тура международный народтар иккерлинага интеллектуальный оюларды улана то сурунлы сбытынан үлли бырактакпын. Аны мен күйтөмүндө мындык касты арас омук келен кыттары болу. Онулана биһиллана англ мультимедийне школа өрнемет англиске деме кепсебет омук тылдыгар. Жону кытта алтыга жерге эме опытлабын бәм омук тылын сайнара омук тылдыга кепсебин сайнарабын.
Сюстен тақса итчет улыстар социально-экономическая сайдыларын стратегиятын оңырғы қолынар. Джекулскай гайдер экономистер түрдес форумны рабаратурар. Панны улыс әдер жонна студионнар ванна сколог олары кытталар. Форум етінен жылы бой онню барар, итчет хамандағы Рақстан Республика 5 бөлі улығын сайдыр кескелі қайысқатын талан проекторы толқыйдулар. Күнікке саңырғы эксперттер нелергер тақсан бұл әлерін көміз көхтірем. Экономика министерства Тюрбекки стегулин республикатыга семинар итар, манна жокуске куратэ тэнгэ улустартын отуттан такса экономикэ гетимлэхэтэ кыттар. Семинар итинэн тэгурик остол практикум онна жылыбой онню барар. Тэрэхэн сүрэн сурога эдэ тахамын үрдэти, опыт атастыхы онна саңыны сонута булу болар. Быйыл болла ана бу семинары бихи бэбит коллегия бэтэн кытары холбатуут. Коллегия болла бихи хамай тох үрдік тахамнақ бапростары тахаран. Көрәтчүбіт, олығын муниципалитеттерге бүгін болла ана бігі бастықы бапырғынан сақасерін государственны программаларын автоматизациятын программатын тұғынан көпсәті біт. Ол программа тархайан кейренеге муниципалінет тағымларға әме кейдеға кәлін бірікке ғылынан. Экіс бапырғынан болла ана с конкуренция хайдыйтын стандартын көпсән ағырды біт. Ол егер болла ана эти конкуренция сахаригар хочу хайдита хох, олигин эти стандарт ылынна. Он на муниципальный тахымыгар был муниципаль ол стандарт имея тархаяхтах. Бүгін Рик Плюс әпшетсіні себетін көхісілдер отчу тұр мұняға қаңылас Покровскай көратығыр болды тұрар. Покровскайғы өсіз бейін меселі әқүйіс нөмірді әқсаңа таса сколы республика бюджетін онны Рик Плюс кампания үбіләхенірінен тұтылдар. Маңы бюджеттен 102 миллионтен тақса, инвестиционный кампаниятен 117 миллионтен тақса өпкірілі бүд. Тұту генеральны бедрәтчетінен екут сәмін әксенеріні обществы болар. Саңа сколы бұйыл тұтылын бүтен, аны күхін үлігі керекті. Берені салғыбын, ұраты қарасынар сердерге кербіт күйкей көлігер 17 миллион соққобай сомалақ шүлус регулятор тұтылы тұрар. Білеген сывайы түйіретін леті барар, әбе екес ұнтардағы ұстар білік біт сұрытта. Шлюз регулятор ден күйел ұтын саппағын тұтарығар, бәетін ұрастынарығар онна қодуғаларын өлсетуге. Аналлағ, маннық тұхалағы бейек сұнтарға үйіс бордың нәйлегер бар. Икіс шлюз ұраты қарыстынар седдер ақсанарғар кербет күйкей көлігер тұтылла тұрар. Ұрыты меман үлсе регуляторын тұтылла жібіта ол ұлық болбыта. Бүлігін болла жібі бүлігін хаңарлы күйелі ақты бетон основанынан оңылынағына беге. Бұл кенағас кеттеттер бұтыр ұғыт жылдар дәкеліктеріне, оны білін құран жылдарға ол кей бұтыр бұтынан құрдығылар бұтын өсітәмет үнікі кәскелі әуіліннен жәріктің әйде бұттияны. Күйкей көлін акваторияттығыр түхінші 200 га оттынар сир бар, сәтті үйрі құта кейрер ұлақан әбі 5 арылағ. Олар ұта әме оттынар сирдәғ. Күйкейдер сүйөхі сылғы ететінен жарқтынар боланнар, бұшлюз тұтута надалағынан ағалар. Федеральный программаннан 17 миллион солковай сумалағ барығай тұтуыну бәдір әтчік аян сол тәрікті оңырыр. Ол кәнеттен погодные условия полисовой Қатарстана бетонны өлі таға олмақтақ. Оны бейгі майыға ұкеленініне түгіғына бетонны өлілен бітірі қатақтақ бұд. Түхеді бұрғалақ күн жыл тұрдыр үләне үміріттен тұтатчылар әбиеге аны күхін үләға келдерер бұлан нақтыр. Нұруяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сұмтар. Мерінегі спорт управлене түмілігіттері ағам састақ жоңға ағаға сантыриндилер. Бүкін кіржағастарға босқа қайыр олар сұбыттарын тағанан мастер класс беділер. Инструктор қайдақ сөпкі қайырдығырға сұртан түйерге тақсырғы өретті. Көсті ақтылып түйен қайыр солын қарынан бүрген әбі ерқаттыры өскетті. Олды болылар ағам састақ мерін олықты оқтыры тұлы-тұл дебекке бүкіні тұхлақты қатардылар. Это Алтон, это Сандардаха, манна, он тут тарать будет. Он то сказал, что я не знаю, где им вообще индрик па. Хай я ребята, пора идти до то. Урпола на хай я дати им кем барба купить это ди. А так у тебя бывает, инструктор им барда капсиане им бьет да. Нұрғаннақ тылым қоғана долғытар алғыстақ. Әтеннік аттақ қоғана ағытын күріхе 19 түгілін болды. Маңны республика расмынның ұлттан осқолы верін әтшілер күтталылар. Бұйылғы күрес болатын ұйымныз көйтіре өте сүй сүрбе 5 салығар ананар. Республика рас ұлыстырыттан оны кен қораттан опсет оғын 5 верін әтші. Ойыныз көй қомғанна қоғанырын саққа оның ұлтшы тылынан нұрғаннақ түк ақтылар.
Төрәбит тылы таптырга, төрәбит дөйдіні бұл ұтықтырган анлақ қоғын олы сағырбын сөбілуібін. Онына бұл Платон Алексеевич Ойнускай олығын айар үлетін тұхынан қоғын ағахыз жауын. Тұз бәйім мен Платон Алексеевич Ойнускай қоғынын ағамын бәйбер. Дерің іс суалталақ суалтаны иңәрінім дейін атын бәйбер. Онына бұл өсті дағаны бұл Ағас бұл маңны күрәқтәрге күттім денәріні бін. Олымқыд үйдетін оғыт обын. Бұл күрдік аттамыт олымқыны тұлыр отчылар республикетағы бестібәлілері бұйыл сүрбе бейріс түгілін бара тұрар. Маңны саға сірін үйгіз мұнды күттен түйес үш жағы кәлін күттар. Бестібәлге бейкір спонимыт әме сұрытта. Қырачан Туяра Егорова күрдік жоғын ақтық тұттан олырын олыңқо ұстық тылларын бет судырғуды кәтер тұйындар оғылар бұты үлге ғам ғындылар. Қаз беддейлері олықты ақтық ұңыстан кәлбеттері тұта қарақ қабырағылар. Олыңқоны наға сөбілі әбетім, кені тылын, ұғын, бұларғы мұндық өбігілер бет саңалара, тыллара барыта сақалы Тұттар кәммет кәлі. Оны бұл сүйбе бір сыл тұқары үлелеп фестивал алағы жөді көрдірді. Бүгін сыйынағы сколы хаста қоғылыр бейділен, оны білігінің толар оларын жүлдір сүйбе еңен тұңын хетті. Оттан бұйыл аңырды сұхияндардың балтыра сүйіз қырачан күтінна. Кеге тұта білер. Еті үйлерия қоғыны. Тұлы хақымаға Әйгетігер бәйтін білі түрәбіт әйгетігер бәйтін үйдетігер олар кейі болар кені. Бұ сүрбе бір сыл тұқары фестивалтын әлбі қоғы үйінен сайдан тағыстан білген сұрақтыра ұхиятшы болан олың қалыптағы әйгетігер үйінер көлінені сұғыралар. 1999 сыл бұлаққа аманын әйгетін бәйіз класқа өрінің әджіммін. Шамаев олың қолынан күттен тұрардақпын. Онтан ұлда ұтымнақтық сылын аяғы күттәтшіпін. Онтан үліхет болық бұттан, бұ оғылыры жарықтық бұттан, әме оғылыр бұнаны күтті сылжығын. Тұн жарықтынары оға ағы хоқтақ дегенді бұн. Тұға етерген бұ олың қол сүрдәқ философскай дірін үст құханнақ айымне болар. Оға ететтен сағылан, оға тұла өхі сайдарығыр дейе олыс тұхалақ айымне. Қырасағаттың оның қолабытығы кең білейлеғ, болғымтылағы тұхолыны өтінен бай болуылатырын фестивалы тәрияетшілер үгіз салаятшы білейдір. Оның көлініттен көлініға берілін ұтым салғанар сақыныр ғотын тұлынан ұзырына емінті сайдар. Оксана Устинова, Илья Сырымятников, Чукускай. Бұл жасқа соны мұт етендік болғымтығы тейін мақтанабын. Әтенгі болың.